Bosco and all these things. Mi nuh know. Follow mi now. See if we can grab something. Nah, joke, man. Guess what we a do? We a do some delivery, as usual. Mickey, mi a wait fi yuh whole day. So yuh want go on now? Mickey, that's a package. Yuh know yuh have things fi di whole day. How di shopping go? How much shopping yuh come weh yuh have mi? I just a wait fi yuh. Well, 10 o'clock, mi a leave fi country. Yuh lef fi country tomorrow? Yuh know mi shoe size? No. No man, no man. Do better than that. Mickey, look fi mi shoe. Look fi mi size. Size 7. No, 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 no. No, mi bigger than that. Know mi size, 'cause yuh have a, which part? Yuh have a big forehead or a little forehead? Nah, 10. Big, but looking away. Big forehead. Big forehead. Anyway, we have a package here. And remember mi. I do have you, 'cause mi do have up. Yes, him same one. Tall dog. Tall glass of chocolate. I remember Bigfoot. Big up yuhself, alright? Pleasure. Thank you.